gagawin natin guys ay magluluto tayo ng apritada guys. So, diba guys? Lagay na tayo ng mantika. Ayan. Pagmitin lang natin guys. Yan, mainit na guys. Ilagyan na natin yung bawang. Bawang buyat lang guys. Ilagyan natin. So, ilalagay natin yung manok guys. Yan. Ayan guys. Okay, lagyan na natin ng paminta. Yes. Malog yung kalan guys. Yan. So may paminta na siya guys. May paminta na yan. No? At lagyan na natin ng yun, nor. Yan, nor. Nor. Magpasarap yan guys. Yung nor, pasarap. Yan, medyo tuyo na sila guys. At bumubuka na yung manok. Yan. Ayan. Durok na yung nor guys. Durok na. So lagyan na natin na magic sarap. Pampasarap. Yan guys. Yan.
para lalong sumasarap. Tatapos siya na luto guys ha, pero parang gusto nyo nang kumakain na. Yan, haluin natin ang maayos guys para mahalo yung mga sinor, tsaka yung yan guys. Yan na yung apritada. Yan. Yes. Takpan na natin guys. Ayan, takpan na natin. Okay. Yan guys. Kulo na siya guys. Yan. Wow. Guys. Sarap. Guys, lagyan na natin ng yan, tomato sauce. Yan. Yan, apritada na siya guys. Apritada na. Guys, takpan na naman natin guys. Hintayin na natin kumulo. Yan. So yan guys, kumukulo na ang apritada natin guys. Yan. So, gutom na ba kayo guys? Hintay-hintay lang kayo guys. So lagyan natin ng asukal guys ha, para hindi sa masyadong maasim guys.
Ganyan ang sikreto yan guys. Lagyan ng asukal. Yan, may asukal guys. O yan. Yan na yung apritada guys. So, di ba? So, hindi pa luto yan guys ha. Hindi pa luto yan. Yan. So, yan no. Takpan natin uli guys. Okay. So, yan guys. Woo! Okay. So, titikman lang natin to guys kung okay na ba yung timpla guys. So, yan. Gusto nyo ba makita ako guys kung paano tumikim? So, yan guys, no? Tikman na natin guys. Okay guys, tama-tama yung lasa guys, no? Hindi sa maasin guys. So, yan. So, yun guys, no? Salamat sa panood nyo guys. So, thank you. So, maraming salamat. So, kung bago ka pa lang sa channel ko guys, huwag mo kalimutan mag-like at mag-comment at mag-subscribe ka na guys at ikalimbang ulo guys para updated ka sa video ko guys. Salamat guys!